Awil panda, Awil pan nhiëër, pan dɔ̈ɔ̈r, pan nyiɛc ciɛɛŋ, pan cï kɔc ë til thïn, pan ye raan lor thïn, pan ye kɔc don thïn, pan ye kɔc dɔ̈ɔ̈l thïn, pan ye kɔc röt leeny thïn, pan ye kɔc mat buro thïn. Awil panda, Awil panda, panda nhiarku, panda nhiam mok, pandan cuk bï kaŋ päl wei, pandan buk tiit alei, pandan bï wok mïthkua muk nhïïm thïn. Awil panda, Awil panda. Yen të cɔŋ yïn jɔk jɔk, ka lat Awil panda, kë duk la thïn, ba Awil panda ku ba lat. Awil panda, ee yen pianda, ee yen ë cuɛnyda, ee yen cïnda, ee yen nhomda, ee yen nyiɛnda, ee yen nhiëmda, ee yen cɔkda, ee yen cïnda, ee yen yïndan ye wok piŋ. Awil ee yen nyindan ye wok daai guɔ̈p. Awil ee yen wumdan ye wok wei. Awil ee yen thoŋdan ye wok jam, ku ee yen thoŋdan ye wok cam. Awil panda, anhiam mok. Awil panda, anhiam mok. Awil panda, anhiam mok. En yï kuat raan, aye ku lor bï bɛ̈n, Awil panda. Wok acï wïc raan Awil panda jam guɔ̈p, na ca kɛ̈ɛ̈k ke manh Awil tök, yï jam ke manh Awil tɔ̈ɔ̈ŋ, du mïth Awil bɛ̈n la lat wɛ̈t manh Awil tök. Kënë abï mïth Awil abïk maan, ku bïk guɔ̈ɔ̈r, ku na le guɔ̈ɔ̈r, ke mïth Awil panda atök thok apɛi, awär ciɛɛth, atök thok apɛi, awär mac, atök thok apɛi, awär thälka, atök thok apɛi dït, ka wär arëm atiip. Mïth Awil panda, aman ke ye kɔc guer, aman ke ye kɔc dhɔl gup, aman ke ye kɔc jam gup, aman ke ye kɔc nhiam path, ke cïn kë lui thïn yic, aman ke ye raan lom wɛ̈t cïn kë lui thïn yic, aman ke ye raan ɣaac wei path, aman ke ye raan kuɔ̈c ciëëŋ, ku keek, aman ke ye kɔc nɔ̈k ë diɛny. Mïth Awil panda, anhiar 64 tribe bɛ̈n tɔ̈ Junub Thudan panda. Mïth Awil panda, acï kɔc tek thook, aca guɔ tïŋ na lɔ apanɛn. Awil panda, ka lor puɔ̈u bɛ̈n, ku alor ë cin bɛ̈n, ku alor bɛ̈n, ku le keek, Awil panda, ë pandun aya. Bäär thïn, kiɛt yï lääu nhom, jɔl mat bro yï lääu nhom, mat mɔɔŋ yï lääu nhom, ku jɔl leŋ ke mïth Awil panda. Kënë yen ë ŋic wook, yen Awil panda. Aduɔ̈ɔ̈c yeku tïŋ ke tök, adundan thɛɛr ŋicku kala ke ye jiran kek ke wook ake ŋicku. Adundan tɔ̈u kala kënë, ke ye cɔɔl ake cumal, yen ŋicku kan kënë, ke yen adun kënë, wok acï dɔ̈ɔ̈r thany kek ke yen. Na bï raan tök nɔ̈k tën wook, ke wok ala buk kɔc karou nɔ̈k tën yen. Na bï wɛŋ tök peec, ke wok ala buk ɣɔ̈k kadiäk peec tën yen. Ke kënë, wok Awil panda, acï wok dɔ̈ɔ̈r thany kek keek, ku acuk lueel ë, wok aa kɔc dɔ̈ɔ̈r, wok aa kɔc man, ke ye kɔc nɔ̈k, ku ke ye kɔc til. Na yakë bɛ̈n, ba ɣäkkun bɛ̈n a nyuääth piny dïït Awil panda, piny cï thiäŋ, kuat këriëëc ëbën, ke ye cam, ke ye weŋ cam, ke ye raan cam, atɔ̈ thïn, ku ke ye kɔc jak atɔ̈ thïn. Ke week yakë bɛ̈n ke ë dɔ̈ɔ̈r, ku dhuɔ̈kkë kek ë dɔ̈ɔ̈r, ku duɔ̈kkë mïth Awil panda, duɔ̈kkë keek ye jɔl. Awil panda anhiam wok, Awil panda anhiarku, Awil panda ë pan dɔ̈ɔ̈r, Awil panda ë pan nhiëër, Awil panda ë pan kɔc mat nhïïm. Na lɔɔr Awil panda, ke yïn yök raan ëbën ke tɔ̈ thïn, Awil panda. 64 tribe, na lɔɔr Awil panda, ka yök ke rɛ̈ɛ̈r thïn, alɔŋ dukan thïn, ka lɔŋ kuat këriëëc ëbën thïn, wok acie kɔc til, Awil panda. Ke yen, na wïc ba bɛ̈n Awil panda, bï bɔ̈ Awil panda. Wok nhiëër ku määth ayeku nyac muk nhom Awil panda. Ba määth ke wook, ke yïn cuk bɛ̈n kuɛɛn wei, yïn yeku tïŋ ye manh Awil panda, yïn yeku tïŋ ye manh Junub Thudan panda. Wok acïn këda ke til rot wei, ë kɔc röt tiɛl wei. Ba bɛ̈n ya panan, ke yïn yïku promote bï lac piŋ piny nhom ëbën, ku Junub Thudan. Ë këda kënë, wok Awil panda, ë kë yeku looi. Na mat rot wok, wok amat rot yïn puɔ̈u ëbën, yïn puɔnyku, yïn lecku nhom, ku yïn cotku tueŋ të ye kɔc cuɔt thïn. En këda kan, en Awil panda, wok aman, ke ye raan puɔc thok, ke manh pan ala, aliu tën wook, wok Awil panda. Ka kënë, të yïn ë lueel yïn kɛ̈ɛ̈k kek manh Awil panda, duk Awil ye ladic, duk Awil ye jam guɔ̈p, duk Awil kɔc dït rɛ̈ɛ̈r thïn duk kek ye dööt, duk Awil diäär dït rɛ̈ɛ̈r thïn duk kek ye dööt, duk Awil mïth rɛ̈ɛ̈r thïn ëbën duk kek ye dööt, duk Awil nyïïr rɛ̈ɛ̈r thïn duk kek ye dööt, duk Awil shabab rɛ̈ɛ̈r thïn duk kek ye dööt ëbën. Ye raandun töŋ cï wek kɛ̈ɛ̈k, yen jam guɔ̈p, yen lat këdu, ku duk Awil panda ye lat guɔ̈p. Ke kënë, wok abï laŋ dɔ̈ɔ̈r kek ke yïn, wok acï bï kaŋ kɛ̈ɛ̈k kek ke yïn, alɔn wan, ku akɔɔr riëëc ëbën, yen ë kaan. Wek acuk lor Awil panda, bäk Awil panda, pan ë nhiëër, pan ë dɔ̈ɔ̈r, pan ye kɔc röt leeŋ thïn, pan kuat këriëëc ëbën arɛ̈ɛ̈r thïn, kuat raan rɛ̈ɛ̈r Awil panda, ë raan ŋaany nhom, ë raan ŋaany nyin, ë raan bɛ̈r ke lep athöŋ den nyaŋ matuɔŋdït. Awil panda acie pan laŋ yic abɛ̈ɛ̈l, ke ye wok lueel ka cie pan laŋ yic abɛ̈ɛ̈l, acie abɛ̈ɛ̈l kek liu. Awil panda ba lɔ, ku yok abɛ̈ɛ̈l cääric, ku lueel ka jɔl ka abɛ̈ɛ̈l ka jam guɔ̈p ka ba la tiaam të le yïn ganunic. Aka bï yɛnyde ka bï la teet cök bën të cï të jök këdäŋ röt thïn. Awil panda aa kɔc ganun, Awil panda a ganun aye ke muk nhom. Të jök ë cök thïn, ku të le yen thök thïn, aye Awil panda muk nhom. Ke yen kë ye wok lueel kan kënë, wok acie ka laŋ yic abɛ̈ɛ̈l, abɛ̈ɛ̈l ë tök wan, ku acï ka thar nɔ̈k. Ka yen, yïn ye ku lor bï bɛ̈n Awil panda, ku pan nhiam wok, ku pan wär kuandït, pan mär kuandït, pan kɔc kuandït thɛɛr cï jäl. Ku buk bɛ̈n lök cuɔt tueŋ ke pan nhiam wok. Wok alaŋ kɔc kuandït nhiam wok, Awil panda, wok alaŋ General Paul Malong, ë manh Awil panda, wok alaŋ Garaŋ Deŋ Aguer, ë manh Awil panda, General Santino Deŋ Wol, ë manh Awil panda. Wok alaŋ Late Ajɔŋ Mawut, ë manh Awil panda. Wok alaŋ Butrus Bol Bol, ë manh Awil panda, Late Butrus Bol Bol, ë manh Awil panda. Wok alaŋ Dana Turjɔŋ Nyuɔɔl, ë manh Awil panda. Wok alaŋ George Kuac Marum, ë manh Awil panda. Wok alaŋ mïth Awil panda, ka tɔ̈ thïn ke ye mïth cï piöc. Wok alaŋ ë Madut Biarial, ë manh Awil panda. Wok alaŋ Gabriel Deŋ Akot Deŋdït, ë manh Awil panda. Wok alaŋ kɔc juëc rɛ̈ɛ̈r thïn, ku kɔc cï piöc pandan Awil, ka yen baai aceŋ. Awil panda aceŋ. Baai alaŋ yic mïth cï piöc, baai alaŋ yic mïth nhiar panden bï guiir, baai alaŋ yic kɔc panden tiit. Mïth Awil panda aye jic thiɔ̈ɔ̈ŋic, atɔ̈ jic jic ëbën. Mïth Awil panda atit pandït ë cɔl ake Junub Thudan. Mïth Awil panda akï kaŋ kɛɛc wei alɔn wan bïk pan Junub Thudan ku bïk moc yic. Awok na cï wok jɔl, ke wok aa kat buk wɛɛr wei buk la reel ayeer. Acan ye ŋö? Wok aa rɛc puɔth apɛi, buk le tɔŋ Awil ku nhom baai. Aka ben kɔc kɔ̈k, ka ben maan, ka tɔ̈ ban kënë, ka dhil nyaŋ wok. Ka kënë acuk wïc yen ke wok jäl, buk areel wei, ku nyiɛŋku raan wën cï kɛ̈k kek wok thïn. Bï jäl kaŋ lok reel, acie këdäŋ en ye wok ariɔc, ee këdäŋ tɔŋ cï wɛl nhom baai. Amïth kek ye rac, ku baai yen ye rac, rin ëbën. Kënë acuk ë looi Awil panda, ke yen ke ye yïn baai piŋ ke pan dɔ̈ɔ̈r, pan nhiëër, pan kuat raan ëbën, Awil panda. Nhialic ke week, we ya nhial.